nungarap pitana ki mangururom berekon manjalo pamasu-masuon siam bakas joroi marhite naposona diho lae do ito las marohata tutu marolopolo manak tondit dari sadarion pita-pita name moto amata na martua di bata sayang giap manian hipas laiku do ibotokku siganjang umur hamna dua asadabok madihamu aduan saur matua manunggu-nunggu bahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono lipas mamulai dado itu dah songoni ma di berekku dison roma tulang mambuan ulos naganjang si toro rambut pita-pita ni tulang maon sayang giat nian si ganjang umur ho bere do boruku saur matua hamu pahiu tuton tibu maropo pahamu na tua-tua mandok badit tang mabanggabe tubundal lo sitaruan arebu magabe ala dengan doho bere doho burkon marsi paulo maju tu tulang tubuan lak ma tubuan sikori didolok ni porbatua tubuan anak ma bereku tubuan boru dongamu mai saur matua maju tu jadi nakirin dibuat tulang do boras sipir ni tondi na tua-tua mandok pirma poki baul-baul pasamotan pirma tondi muna dua luju-luju madihamu aka pangomoan maju tu jadi sautik namar keluarga nunga di pasu-pasu hamu kining nunga di jalo hamu hok ribe mahamu sadarion hok mahamu di tawo di hatuaon hok mahamu di hasangapon dah bereda jadi saur soron nami mau bere songon natain na tua-tua ia hundul maberekku di uluan mana tak maberekku siat tapahan dapok madiho na di luluan jupang madiho aka najinalah maju jadi martatam mabaringin marurak jabi-jabi oras maton dibaringin tu pahon ni amata mula jadi anggiat dipudian ni ulaunon si ganjangur mahamu si torok pinopar ganjang ma barita gabi ganjang ma barita horas ale saotik arong nekurok ketu bere bolo pangiduan ni tulang unak suruh burkot juga rija jala hope unak suruh berekot juga rija ale pangiduan ni tulang ajak berekot juga rija jala hope ajak gimana juga rija dah unang arung hatamar suruh mangajak dua teh dah oras-oras mahamuna dua teh jadi songonop pinabui pas hatam itu hamu las marohamuna teh dah berena saat ni suluma saat botean horas si taleling mangulu sai di pasu-pasu tua meita sedarion ro di saliling ni leleng na mulai ate pande nami nek pasat tonulos mahami setawi tulang mau lope tiki namang ulus iya mo isobahami ijalak kami tulang las marohamu ete mangide tiki hita ya biya mamguru nan nu ngabe horas mak jadi pande nami nek pasahat tonulus mahami tuwere namion dok tiburu namion anak nato hami parsibuga julu do hami sasibulka bay mamang gondang na tumba gorengi
Muli mati bang. Dong nami nunga ipasahat tamu ulos na gajak ku beremu. Saya dia matutu gajang berita gawi gajang berita horas di nasidana dua. Dala songoni pena bui isobahami jalak kami hamu. Siti masih gopak ulang-golang pengarau na. Songoni pena bui baik kami tadi batama namang gopi pasuna. Jadi songoni madihamu amang buru nami amat taraja inatasori pada anu ngasih pultutu ulau tasadarion mulai ate madi Tuhan nuaik pe Roma hami ilau manugu bere nami tutonga ni jabu nami damang songoni ma nabui tarpasat nami amak parmusik nami naneng manugu bere nami mahami tutongan di jabu nami benda mang musik nana hombar tu si. Jadi satabi di abang nami pasaribu kami siya batu bara adong nakin nasilap di tiki marhata sinamut gudang do akka namar holong ni roha tu hita di pasahat do ulos sebelum dito burut tu yabuna mangido tiki kami asau pasahat kami do. Jadi buat kamu mau losi sude. Adong 3 lembaron. Berapa? 125 lembar. Akka namar holong di roha di hita waktu marhata sinamut. Jadi sahak mana uli sahak ma naringgan. Mau lihat ya mak? Lasma roha muna. Baca bujuk tulang. Saya balik ni ulus. Lembar. Jadi kaboy sambil lanjut upasatay matu hamu tulang nami pasaribu. Baik mamang pandai nami musik nai. Horas, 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 horas.